Twashimye ko muzindutse murumviriza ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwaramutse gute nshuti bakunzi bacu kuri mikro ahi Washington, muzindukanye na Diane Ninazwe. Ikaze mu biganiro vya kino gitondo. Muti uno musi kwa Mungu nabateguriye iki? Mukanya turaza guhera ku makuru avugwa mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika, aza gukurikirwa n'ikiganiro c'urwaruka ejo. Ico kiganiro c'urwaruka ejo kizakurikirwa na dusangira ijambo. Musangwe ikaze kandi mwakoze kuzindukana natwe. Nongere ndabaha ikaze nshuti bakunze b'ijwi rya Amerika. Makuru turahera mu gisata c'agateka kazina muntu. Amashirahamwe yigenga akora mu gisata c'agateka ka muntu mu Burundi arimo mpuzamakungu nayo mu Burundi yemeza ko ikibazo c'abanyagihugu banyuruzwa n'inzego zirimo iziperereza n'abajejwe intwaro kicibonekeza. Bamwe mu banyuruzwa ntibabonerwa irengero. Amwe muri ayo mashirahamwe arimo nka Fokode rikora amatohoza yimbitse kuri iki kibazo biciye mu mugambi waryo Ndondeza. Ishamwe Fokode yemeza ko aho ryamenye kuva President w'Uburundi Evariste Ndayishimiye afata ubutegetsi ari 120. Amwe mu mashirahamwe ari ku rubuga nka Folicon F abitera utwatsi. Ibindi kuri no nkuru na Thierry Ndayishimiye. Ishirahamwe riharanira agateka kazina muntu Fokode muri raporo yaryo nshasha hagerekana ko kuva mu kwezi kwa gatandatu ko mu mwaka wa 2020 President Evariste Ndayishimiye aja ku butegetsi, iryo shirahamwe ryamenye abantu barenga 120 baburiwe irengero inyuma yo guhagarikwa n'inzego z'umutekano hamwe n'iperereza. Pacifique Ninahazwe arongoye ishirahamwe Fokode. Kuva President Evariste Ndayishimiye afashe ubutegetsi, abantu barenga 120 baramaze guhagarikwa canke kunyuruzwa n'inzego z'igihugu, baca barabugwa irengero ryabo. Abagenda barakora ayo mabi ntibigeze bahagarikwa. Imiryango nayo yabuze abayo itigeze ishigikirwa mu rugamba ukurondera ababo. Pacifique Ninahazwe avuga kandi ko ikibabaje kinateye amakenga ari uko umugwi w'igihugu ujejwe agateka kazina muntu CNIDH mu vyegeranyo umaze gukora bigera kuri 5 kuva mu mwaka wa 2019 atanahamwe wigeze ugira ico uvuga ku baburirwa irengero. Ni mu gihe guhera muri uyo mwaka wa 2019 irishirahamwe Fokode riharura abantu bangana n'166 biciye muri Ndondeza banyurujwe n'inzego z'igihugu bakaburirwa irengero. Tugakeka ko mu biheho bizoba vyegereje amatora no mu bihe vy'amatora nyene umurindi wo kunyuruza uzokomera kurusha. Ivyo bikaca bimera gutyo atamugwi w'igihugu wizigiwe uriho ushobora gukurikirana bene ivyo bibazo. Ishirahamwe Fokode ryabwiye ijwi rya Amerika ko ridasiba gutabaza umugwi CNIDH iyo hari umurundi yatabaje canke imiryango yabuze ababo muri ubwo buryo, ariko naco CNIDH ibikorako. Tugerageje kurondera abo mu mugwi CNIDH utwagwa na Sixte Vinyini Muraba ngo bagire ico bashikirije kuri izo raporo nitwigeze tubaronka. Naho biruko hari amashirahamwe akorera mu Burundi adaharanira inyungu za politike avuga ko raporo ziriko zirasohoka muri kino gihe zivuga ku bibazo by'ihonyangwa ry'agateka kazina muntu ari bigamije gucafuza Uburundi no gutoba amatora yimirije. Izahake bakanibona aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe ya Copa Burundi, ishirahamwe gishinze guterera mu gutsimbataza amahoro arama mu Burundi, mu kiganiro yahaye abakunzi bacu yiyamiriza ibiri muri ico cegeranyo. Avuga ko iyo hari igikorwa kidasanzwe cegereje mu gihugu c'u Burundi raporo nk'izo zisohorwa n'amashirahamwe atandukanye kumvo za politike. Uko mwishirahamwe ya Copa Burundi kuri cegeranyo nta vyadutangaje kuko igihe cyose igihugu cegereje ibihe bidasanzwe na cane cane nk'igihe cy'amatora irigashira hamwe Amnesty International n'andi mashira hamwe bashuditse bama basohora amaraporo benajya biboneka neza ko raporo ya politike. Mugenzi wo mwishira hamwe NAD Joseph Manirafasha ariserukira nawe yemeza ko mu Burundi ari amahoro, ahubwo ko abarundi bakwiye kuraba ibibateza imbere nibatumwanya kuri izo raporo. Ico cegeranyo twasanze koko kitajanye n'ibiriko biraba ngaha mu Burundi mu gihugu cacu. Byo bariko barasohora ivyandiko bivuga vyo canke bitavuga vyo, abarundi bumve bagumana uwo mutima nka bene Burundi.
aho tugeze twakesha hanini burya bene Burundi. Hagati aho ishirahamwe mpuzamakungu riharanira uburenganzira bwa muntu Amnesty International naryo riherutse gusohora raporo yerekana ko abaharanira agateka kazina muntu babangamiwe cyane mu Burundi ndetse n'abanyagihugu atamwidegemvyo bafise. Amnesty International itanga uturorero ko mu myaka 4 iheze Perezida Evariste Ndayishimiye yagiye ku butegetsi abenshi bafungiwe ubusa, abandi baricwa ndetse abandi baraburirwa irengero hamwe n'abahunze igihugu. Umushakashatsi wa Amnesty International Rachel Nixon yavuze ko iryo shirahamwe ribabazwa n'abaharanira agateka kazina muntu bafungirwa ubusa, abahohoterwa, abicwa, ababurirwa irengero, abandi bagahitamwo guhunga igihugu. Mu ishirahamwe Akopa Burundi, ishirahamwe gishinze guterera no gutsimbataza amahoro arama mu Burundi, aha bakavuga ko raporo ya Amnesty International yoba ifise intumbero yo kuraba ko umukozi wa ONU akorera mu Burundi mu bijanye n'agateka kazina muntu yogumaho mu gihe ikiringo ciwe kigiye guhera. Izahake Bakanibona aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe Akopa Burundi yabwiye abakunzi bacu ati avuyeho akazi kabo ko bagahagaze. Umwe mu yandi mashirahamwe atashimye kuvugira kuri mikro zacu yagarutse ku byayo mashirahamwe yashikirije agira ati abo ni babandi bari mu mashirahamwe ari mu kwaha kwa leta iri ku butegetsi. Ninde Murundi atabona ko mu Burundi ataburenganzira bwa kiremwa muntu bukiharangwa? Thierry Ndayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali. Thierry Ndayishimiye urakoze. Amakuru yacu tuyabandaniriza muri Amerika aho Vice President Madame Kamala Harris ifatiye mu gahanga Donald Trump yari President wa Amerika akaba ari nawe kandida President ku ruhande rw'aba Republika. Mu kiganiro ciwe ca mbere yatanze mu mpera zinondwi kuri televizion CNN kuva yemeye kuzoserukira abademokrate mu matora, yanebaguye cane ivyumviro vya Trump kubijanye n'abimukira na politike yiwe kuri Israel. Pierre Claver niyo nkuru. Kubw'icegera c'umukuru w'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika Kamala Harris harageze ko ico gihugu cibagira burundu intwaro ya Trump. Mu kiganiro cari kirindiriwe n'abantu benshi kuri CNN, Harris yatangaje ko Trump yagerageje gucanishamwo abanyamerika. Yabivuze ari mu rugendo rwo kwiyamamaza muri leta ya Georgia, imwe mu zikomeye mu bumanuko bwa Amerika. Kubwo umukandida w'abademokrata ashira imbere umwumvikano muri politiki hamwe yotogwa mu kibanza c'umukuru w'igihugu, vyoba vyiza ashize muri leta yiwe umushikiranganje aturuka mu mugambwe bahanganye w'abarepublikani. Ku bibazo nkoramutima ashira imbere, Kamala Harris yavuze ko niyatogwa atazohagarika umugambi wo gucukura ingufu z'umuyaga nkuba urimwo ubumara, naho abakingira ibidukikije babigwanya. Kuri we Amerika irashobora kuhakura ubutunzi bukomeye. Harris yavuze ati reka nsubire kubigaragaza, mu mwaka wa 2020 ndiko ndiyamamariza mu kibanza c'icegera c'umukuru w'igihugu sinigeze nanka umugambi wo gucukura ingufu z'umuyaga nkuba urimwo ubumara, n'ubu sinzigera nankiriza uwo mugambi. Ico gisata ni nkoramutima cane cane muri leta ya Pennsylvania irondegwamwo amajwi menshi kuko giha akazi n'amikoro ku bantu benshi. Kuvyerekeye abimukira, ingingo isanzwe ivugwa cane n'uwo bahanganye Donald Trump, Harris umugore w'imyaka 59 abona ko abinjira baciye mu nzira zitemewe n'amategeko bashobora kubangamira umutekano wa Amerika mu bikorwa vy'iterabwoba. Naho kare yarafise ingendo ihushanye n'iyo mvugo muri kahise, Kamala Harris wewe yijeje ko atacahindutse, ko n'ubu acizeye ko ihindagurika ry'ibihe ari ukuri kuhari kandi ko ari kibazo cihutirwa, ndetse ko Amerika ibwirizwa kugabanya ivyuka birungikwa mu kirere bikabangamira igisenge c'isi. Aha niho Donald Trump amufatira ko ari mahindagu. Trump avuga ko anyotewe kuvugana n'uwo yita mugenzi we, akamwereka ko yahinduye imvugo mu vyiyumviro vyose Harris ashira imbere. Yavyanditse ku rubuga rwiwe ngurukanabumenyi afatiye mu kiganiro kizobahuza itariki 10 z'ukwezi kuza kw'icenda. Kuva Joe Biden akuyemwo akarenge mu kwezi kw'indwi agasigira ikibanza Kamala Harris, Trump ntiyigeze ahagarika nawe kwifatira mu gahanga uwo bahanganye. Yanamwagirije ko yagize urukundo rw'abirabure ku mvo za politike. Aha Kamala Harris ntiyashatse kubivuga ko vyinshi, ahubwo yihutiye kuja ku kibazo gikurikira abanje kukanyuzamwo ati niko yiyamira n'indirimbo yiwe ishaje. Nayo ku ntambara ya Israel hoho ntarya umunwa. Harris yavuze ati As I said then, I say today, Israel has a right to defend itself. We would.
nk'uko namaze kubishikiriza, Israel irafise uburenganzira bwo kwivuna umwansi, ariko ku rundi ruhande abanyapalestina b'inzirakarengane baramaze kwicwa. Dutegerezwa gufundika amasezerano y'amahoro mu biganiro biriko birabera i Doha. Gucika ubu abahinga ntibarashobora kwerekana uwukunzwe kurusha uwundi hagati y'umukandida w'abademokrate Harris n'umurepublikani Trump, gusa bavuga ko Harris arusha icizere Biden. Bose baracateza amaso co kimwe ku mareta akomeye nka Georgia, izo bazojamwo mu kwezi kw'icumi ari nako kwezi amatora azoberamwo. Ico bikoze Trump yaragiye kuwa kane uheze muri Michigan. Pierre Claver n'inkuru ku bw'ijwi ry'Amerika. Ijwi ry'Amerika tubandanize ku kiganiro ejo. Ibe byiza nshuti bakunzi mwese mukurikiye radio Ijwi ry'Amerika yumvikanira ku murongo w'104.3 FM. Uyu rero ni umwanya w'ikiganiro ejo, ikiganiro mutegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Njya muri kumva kuri mikro ndi Karemera Patrick Mbaikaze. Mu buzima bw'ikiremwa muntu hari ibintu nkenerwa bishyirwa mu byiciro bitanu nk'uko umuhanga mwiga myitwarire psychology Abraham Maslow yabitangaje. Ibyo byiciro bigizwe n'iby'ibanze umuntu akenera ngo abeho: umutekano n'umutuzo, urukundo, guhabwa agaciro muri sosiyete arimo ndetse no gufasha abandi. Uyu muhanga imibonano mpuzabitsina yayishyize mu by'ibanze umuntu akenera ngo abeho, gusa nubwo imibonano mpuzabitsina ari ingenzi, usanga hari bamwe mu rubyiruko bayikora nta bwirinzi bakoresheje. Urugero twavuga nko gukoresha agakingirizo ndetse n'ubundi bwirinzi butandukanye bukoreshwa. Ese ko gukoresha ubwirinzi mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina ari ingenzi, mubona ari iki gituma bamwe mu rubyiruko badakoresha ubwirinzi, by'umwihariko agakingirizo mu gihe cyo gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina? Ibitekerezo byawe bihawe ikaze mu kiganiro cya none. Twandikire cyangwa uduhamagare kuri 0728024232 cyangwa kuri 0787581411. Iyi nimero wanayidusangaho kuri WhatsApp. Akimisi teruye ni karemera kuryivuguta nanumuvuba mwana wanjye ngucire kumayanjye umenye. Ikaze nanone mu kiganiro ejo cya none mutegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukorera i Kigali mu Rwanda. Muri iki gihe isi ndetse n'abayituye bahangayikishijwe n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, inda zitateganyijwe ndetse kandi n'ubwiyongere bw'abaturage. Ubushakashatsi bwerekana ko agakingirizo ari bumwe mu buryo bworoshye bwo gukumira ibyo byose. Agakingirizo ni ingenzi mu gukumira ubwandu bushya bwa HIV, gutwara inda zitateganyijwe ndetse n'inda zitateguwe ndetse n'ibindi. Nubwo hari imbaraga nyinshi zishyirwa mu gukora ubukangurambaga bwo gukoresha agakingirizo ndetse no kurwanya sida n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, hari benshi bagifite imyumvire idakwiye ku mikoreshereze yako. Hari bamwe mu rubyiruko usanga bavuga ko bitaborohera kuba bajya kugura agakingirizo mu iduka kuko baba batinya ko ababona babita indaya n'andi mazina menshi ashobora kubatera ipfunwe mu bandi. Hakaba kandi n'abavuga ko agakingirizo kadatuma ngo burya igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kitagenda neza nk'uko bo baba babyifuza. Ese ibi bavuga byo ni ukuri koko? Munyemerere nakire mugenzi wanjye Manishimwe Noel atugezeho inkuru irambuye kuri iyi ngingo y'imyumvire y'urubyiruko rufite ku ikoreshwa ry'agakingirizo. Sida ni indwara idakira kandi yica. Abahanga bemeza ko uretse kwifata abantu ntibakore imibonano mpuzabitsina, nta bundi buryo bwizewe cyane kurusha agakingirizo mu kwirinda virusi itera sida n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ariko kugira ngo afatwe n'ubwandu yandure sida cyangwa se hari ababyeyi bo hirya no hino mu Rwanda bavuga ko bashyigikiye ko urubyiruko rwashishikarizwa gukoresha agakingirizo mu kwirinda indwara zirimo na virusi itera sida, n'abandi berura bakavuga ko batabishyigikira kuko urubyiruko rw'ubu narwo ntirwitereranye. Ni
ugakingirizo nicyo gatwara ese wabishima uretse ko wabona biri kuza nyine abona bije ariko ndo wabyifuza wabifuza ko umukobwa wawe yakubagana ahubwo wakifuza ko yashaka. Ubundi ababyeyi kwigisha umwana agakingirizo bimutera isoni. Gushyigikira ibiki kubonye n'ubwanka bana udukingirizo izina rya Yesu ndabikigiki ibyo nashyigikira ibyo bintu. Reka nkubwire Imana yaravuze ngo babyare bororoke nk'umusenyi wo ku nyanja. Ariko wowe mubyeyi wavuga ngo akira agakingirizo wabuze ko akubagana iki kibazo nyine. Oya ni byiza nabyo ni byiza hariho abana kereka bananira bifata. Ni byiza gukoresha udukingirizo kuko turinda indwara nyinshi. Virusi itera sida nayo imeze nabi hano. Ni byiza urubyiruko rero twebwe ibyo tutakoresheje ngo abandi babikoreshe. Urubyiruko ni ngombwa ngo ruhabwe udukingirizo. Ubushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'Ubuzima ubuheruka bugaragaza ko ubu mu Rwanda nibura 35% by'ubwandu bushya bwa virusi itera sida buri mu rubyiruko ruri hagati y'imyaka 15 na 21, aho ab'igitsina gore aribo bagira ibyago byinshi byo kwandura iyi virusi kurusha bagenzi babo b'igitsina gabo banganya imyaka. Ni ibyerekana ko urubyiruko rwinshi ruri muri iyo myaka rwishora mu mibonano mpuzabitsina rudakoresheje agakingirizo. Nyina rukuntu umuntu akubyatikiyewe sinshobora gukoresha agakingirizo ndakoreraho ubwo bigatuma akoreraho biteye yuko wa muntu yifitiye ubukene agatuma yiyahura ubwo burwayi. Abundi hano ari ugakoresha ari utagakoresha biterwa n'imyumvire yiwe. Umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya sida mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Dr Ikuzo Bazile avuga ko kuba ubwiyongere bushya bwa virusi itera sida bugaragara mu rubyiruko bifite impamvu zitandukanye. Hari impamvu zigenda zibitera kuki urubyiruko ari rwo usanga ruri kwandura virusi itera sida kurusha yenda abakuze. Ahanini ni uko urubyiruko baba bafite ubumenyi buke ku bijyanye na virusi itera sida kandi baba bafite no kwitinya kuba bajya kwaka serivisi, ugasanga ntabwo bajya gushaka serivisi zabafasha kwirinda virusi itera sida. Izo nizo zimwe mu mbogamizi kandi nanone n'imibereho mu rubyiruko igenda ihinduka, ugasanga bagenda bahura n'ibishuko bitandukanye bishobora gutuma bakwishora mu mibonano mpuzabitsina rimwe na rimwe itanakingiye bikaba byaviramo kuba bakwandura virusi itera sida. Hirya no hino ku isi habarurwa abantu bagera hafi kuri 40 banduye virusi itera sida, mu gihe kandi hirya no hino ku isi abantu basaga 40,400,000 bamaze kwicwa n'iki cyorezo. Hari bamwe mu rubyiruko bo mu bice by'intara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda twaganiriye bumvikana nk'abumva akamaro ko gukoresha agakingirizo mu kwirinda virusi itera sida. Nyine hari abatinya sida hari n'abatayitinya. Mba numva gukoresha agakingirizo ari byiza kuko bikurinda kwandura virusi itera sida. Ni indwara idakira kandi ifite wese agira ubwoba. Gukoresha agakingirizo ni byiza kuko bikurinda gutwara inda itateganyijwe no kwandura sida. Agakingirizo ni keza kuko iyo ugakoresheje gatuma hari indwara nyinshi ziturutse mu myanya y'irondoka wirinda, harimo imitezi, zamburugu, indwara nyinshi zigiye zitandukanye harimo na sida. Ngera ushobora sida bita imyaka 16. Agakingirizo nagakoresha kuko harimo indwara nyinshi mu mibonano mpuzabitsina. Icyakora ubushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'Ubuzima bwerekana ko mu mwaka wa 2019-2020 urubyiruko ruri hagati y'imyaka 15 na 24, abahungu n'abakobwa abari ku gipimo kiri hejuru ya 40% batari bafite ubumenyi kuri virusi itera sida. Ni ibintu bihangayikishije abakora mu rwego rw'ubuzima mu Rwanda. Ariko usanga aho dufite icyuho cyane ari mu rubyiruko, niyo mpamvu niba mwaragiye mukurikirana yaba bukangurambaga dukora twibanda cyane ku rubyiruko kugira ngo urubyiruko rube rwagerana rw'ubumenyi buhagije, kuko ifite ubumenyi buhagije nibyo bigufasha kwirinda ukaba wakwirinda kuba kwandura virusi itera sida. Ibi ariko ntibinakuraho ko hari bamwe mu rubyiruko n'abakuze bagifite imyumvire yumvikanisha ko hari abatinya inda kurusha sida, abanga gukoresha agakingirizo ngo ntabyo kurira bombo mu ishashi, abavuga ko kabishya imibonano n'ibindi. Ibi nibyo bitera impungenge z'uko hakomeza kugaragara abantu bashya bandura virusi itera sida, biganjemo n'abari mu cyiciro cy'urubyiruko. Dr Ikuzo Bazile uyobora ishami rishinzwe kurwanya sida mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC avuga ko buri muntu wese by'umwihariko urubyiruko agirwa inama yo gufata ingamba zo kwirinda kwandura virusi itera sida. Ikintu cya mbere ni ukwibutsa buri muntu wese ko virusi itera sida igihari, nta muti nta rukingo, kandi kuyirinda bishoboka.
ukamenya uko uhagaze. Iyo umaze kumenya uko uhagaze bigufasha kumenya n'ingamba wafata, harimo ko kwirinda, harimo gukoresha agakingirizo bibaye ngombwa, cyangwa no gukoresha izindi serivisi zose zagufasha kwirinda virusi itera sida. Icyo rero nagira inama abakigira ipfunwe, ibyo navugaga, igihe kirageze kugira ngo tujye tuvugisha ukuri, kuko iyo uvuze ngo virusi ati biteye isoni kujya kugura agakingirizo, ariko hari igihe kizagera numara kwandura virusi itera sida ntabwo uzagira isoni zo kujya gufata imiti, icyo gihe noneho ubuzima bwawe buzaba bwugarije. Hashize imyaka igera kuri 40 umuntu wa mbere wanduye virusi itera sida agaragaye mu Rwanda. Kuri ubu hirya no hino mu gihugu abafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida basaga 218,000 mu gihe umuvuduko wo kuyandura uri munsi ya 3%. U Rwanda rwihaye intego y'uko mu mwaka w'ibihumbi 2030 nta bwandu bushya bwa virusi itera sida buzaba bukihagaragara. Ni intego bisa naho igoye kuyigeraho mu gihe hakigaragara urubyiruko rugifite imyumvire itari myiza ku bijyanye no gukoresha agakingirizo n'ubumenyi buke kuri virusi itera sida. Ni ibiha umukoro ukomeye buri wese, cyane cyane abakora mu nzego z'ubuzima, mu rugendo rwo guhindura imyumvire, gushishikariza abanduye bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida kuyifata neza uko bikwiye, kandi buri wese akirinda kwishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Nitwa Noel Manishimwe, nshimiye wowe ukurikiye iki kiganiro ejo. Derukana Dorcas amenya amakuru yose ku ihohoterwa isaba akorera, naho Nirere yiyemeje gusezera kampani ya Alfred no kubwira Bisangwa amabanga yayo yose. Ubu bimeze bite? Nimukurikira umukino. Nirere niki Patri? Ntabwo ujya ku kazi ko mbona isaha zawe zo kugenda zigeze ukibereye mu buriri. Ntaho njya. Uri kurira ariko? Oya, ngaho ujya ku ishuri rekera ukumbaza ibibazo byinshi. Urambeshya uri kurira Nire, uracyandakariye kuva cyagiye? Nguhora iki se? Nyine kubera ko mpora nkubaza ku mubano wawe na boss wawe. Ibyo byatuma nkurakarira Patri. Ngaho ujya ku ishuri, ibyo bibazo byawe sinshaka gukomeza kubyumva. Ubundi kuki ukurana ubuca kuri ibyo bikomora kuri nanjye sinzi niba ari ukubera debate club yo ku ishuri ryacu, kuko kuva twayitangira hari ukuntu nsigaye ntekereza akantu ku kandi rwose. Mbabarire kuba nawe maze iminsi ngutekerezaho. Ariko Nire, ese ibyo boss wawe gukorera ari ihohoterwa rishingiye ku gitsina? Ihohoterwa rishingiye ku gitsina se hari ubwo mfata ku ngufu? Ariko bigukoresha utabishaka nawe. Mwana wama, jya ku ishuri ibyo wibyivangamo. Nta mfata ku ngufu, ninjye umwishyira. Nyamara nyumva. Ikindi kandi ibyo nkorera byose narabyemeje kugira ngo ubone akazi. Mbyemera atamfashe mu ijosi. Ubwo rero sinzi impamvu ushaka kugereka amakosa kuri boss wanjye kandi ari njye wamwishyiriye. Uye ni ikinyamakosa. Mbabajwe nuko udasobanukiwe ibiri kukubaho. Ubuse ndagufasha ne kuko wanze kwemera ko ufite ikibazo. Kinga ni iryamire yewe. Mukapako yabatatoye igira hirya shabyibura nihengeka iruhande rwa imbeho iranyisha. Uyasubirayo nkuru nziza. Uri kumbangamira rwose. Ariko ubu koko nta muwe nanjye wanjye rero kuko mwiza wanjye. Reba ukuntu naraye nihengetse. Reba nawe buriya butebe bw'abakiriya ko bumeze. Ukuntu kare akabaho utabona uko uramburaho n'imbavu ngo ufatanye amaso. Mbabara rwose nkuru nziza. Uranyegera nkumva ikirezirezi ngo biseseme iranyishe neza neza. Ariko kuko ibi nkora n'ibiki kuko Mukapako? Ubu nataye urugo rwanjye nje kurara mu ntebe z'abakiriya b'inzagwa n'ibigage koko. Ngahigira hirya gato sheri wanjye. Disi mfumbata nshira imbeho dore sina nabiheruka. Iminsi yose mazaha kuko nyigizayo. Mva iruhande nkuru nzi. Nakubwiye ko inda waneye yatumye ngurwa, sinzi impamvu ukomeza kumpatiriza. Kigali we uranyigenda gwe henda nta soni. Aho ntugira ngo naje ahangaha ku umuseriveri cyangwa umuzamu ngiye ahangaha. Umva icyanzanye no gutaha urugo rwanjye rushya kandi ubifate mu mutwe. None se ngikosa n'iryanjye. Nunagire muwe z'ukuntu kuruka bibabaza koko. Umva ibyo simbyitayeho. Urumva igira hirya yewe.
ntabwo nigire oya ariko ndakubwiye ngo aha ni iwanjye niba ubona kuruka kwawe biguteye ikibazo ugenda ushaka imiti y'imisabikanwa umwe bishire ariko umpa amahoro n'umudendezo mu rugo rwanjye rushya erega mayi wabona baranatugiye ishyari ry'uko ugiye kumbyarira agahungu bakabikuruga ibyo barabiroga ariko mugabo wanjye kuko waretse kumfatanya n'impinduka z'umubiri ukanyihanganira koko uko ubizi koko usanzwe unyegera nkamukorwa none se urumva batarakuroza nyine ngaho basi mbabara uba usubiye hirya noneho ugire hino sheri uzi ko kuri uko iyo gukabije ushobora gukuramo n'inda ngo kugira ute oya niba ari ibyo reka nsubire mu ntebe da n'ubundi niba amaze iminsi marara kwirirwa si byo byananira rwose ariko rero ubwo imbeho ni ukugira ngo imbeho idakomeza kunyica ndafata irindi cupa ry'urwagwa mbe ndisu ngo iki nkuru nzi wibeshye ufata irindi cupa cyangwa umbwira niba warazanywe no kumombya ngo uhere ugari wisubirire iyo wabaga nzakwishyura yewe none se gushaka umukiriya w'isambu ya mushiki wawe ko musose se ndabeshya uba ni fasi na mama Lisa ibyo muvuganye aho natwe nimutubwire twumve reka mbibabugire ndabona bagize isoni zo guhaguruka bose baragutuma ubutaha muzatugarurire ya mpuguke tuganiriza ku bijyanye n'imitungo nabyo birakwiye da hanyuma rero mbere yo gusoza ngo dutahe reka mbashimire mwese kuba mukomeje kwitabira gahunda za koperative by'umwihariko matata ntarasiba na rimwe ibi bikomeje kutwereka ko abafite ubumuga nabo bashoboye ndabeshya oya rwose ntabwo abeshya ubwo rero nanabakangurira kujya mubafasha kwifasha kugira ngo twese tuzamurane mu iterambere ngaho muramuke rero ngiye mutegereje asa n'amare nari ngutegereje ngo nkubwire ko umutwaro nari imaranye iminsi nawe utuye umutwaro ukisa n'amare nkuru nziza yisubiyeho se ashwi disi mata nari imaze imyaka n'imyaniko ntazi aho nzahera mbwira Dorukasi intandaro y'ihohoterwa se adukorera iteye kuko nshatse kubimubwira nkabona afite ubwoba nkamwihorera ariko natunguwe no kumva ejo bundi abinyisabira mwa bantu mwese si wowe wenyine utinya kubivuga n'amare twese abagize umuryango we rwose hari utazi iyo ntandaro hari uyiyobewe ariko biteye isoni kuvuga ko umuntu yakwanga umwana amuhora ko ari umukobwa cyangwa ngo kuko avuka ku babyeyi b'abanyamuhire cyangwa bahetse ntabwo biba byoroshye mwa bantu abantu benshi bagendana ibikomere n'ihungabana by'ihohoterwa ariko ntibabimenya hanyuma se mata ndakumva ugeze wiga gukora inkweto ngo uzankorere di Pati ubaye iki ko wubitse umutwe ku ntebe ntacyo koko reka reka urambeshye ntacyo se gute kandi mbona uko umeze atari ko nsanzwe nkuzi nta kibazo mfitiye yewe shambwira wabaye iki kandi ubimaranye iminsi ntabwo se tingisariye ngo dutegure ibyo dutegura nitahire dore ngiki aho kiri guhobagira cyatubuze tingi tingisa yo ino muri iyi klase niho turi mwana mbega mana muzi ukuntu nari nababuze walayi habuze akanya gato nari ngiye kujya kwikinira umupira ibintu bya dibeti byanyu mukabyigumanira walayi ariko se mana ubundi wowe ibya dibeti ubikora tuguhatirije cyangwa ubikora kuko ubyishimiye reka ibyo bibazo byawe mwana icyangombwa se si uko mbikora kandi nkabikora uko mubishaka nabikora mbishaka cyangwa ntabishaka turakuzi iburana ryawe ni umunsi none se Patri umva Patri hanyuma se turongera dutora udupapuro tw'ingingo tuzigaho muri dibeti y'ubutaha cyangwa turitekerereza wa mugani nanjye nibyo nashaka kumubaza udupapuro ntabwo nanditse kandi ngiye kutwandika ubu byadutwara umwanya kandi ndashaka kwitabira pe none se twakwifatishije y'imitungo Patri njye noneho yanyifiteho ibintu byinshi ewana kabisa ni ibintu by'imitungo ni sawa nanjye ibitekerezo ndabifite byinshi ntaribi ibyo mwemera byose turakora ibyo ariko mani ko mbona utameze neza ushaka gonja basi apana nakoze ibite byanyu mwana undi muri kumbaza ibiki kweri bireke noneho urebe ko mbabara ariko ye
iyi debate club sizatahwa. Christina we yishimiye ko yabashije kubwira Dorcas ibanga yari amaranye imyaka n'imyaniko. Hanyuma si ukugushondana kwa mukapa ko mutwite na nkuru nziza byo bizarangira bite? Naho ubutaha. Ijwi ry'Amerika Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nshuti mwari muduteze amatwi, hano tubaye turabangirira ibiganiro vyacu vya kino gitondo kuri